Awalnya orang ini menemukan lubang belut yang sangat bagus, kemudian dia langsung memancingnya dan akhirnya benar-benar langsung disantap umpan pancingannya. Sepertinya ini sama belut babon, soalnya tarikannya sangat kuat teman-teman. Oke, kita akan lihat. Dan betul sekali yang keluar adalah belut babon. Wah, beruntung kali hari ini ya. Belutnya belut babon, langsung ditangkap saja. Ini auto bawa pulang teman-teman.